asenseye motoria dare naye benaye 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 oyendo wane asenseye motoria dare naye. Torokuya sana. Albedri ngoro kikolibona abantu bapokete buya kigimasa matera yamos. Tire ando banche te ando etigo mondo chaka batera. Ogotera ngoro abantu gusibanchire sana. Otera go ayerera. Gokoni. Onendiriche Nawate chimbawa nanga nairuka ingeko mochoria wawe giyambarore wawe no kumbarore amona bande omneye tororo ayera oye tigense terinago semmeria zeyengo somwere aebeke yange se chinchera chonsi e konuge koga tomoro toto monene